Cincu de ladàmini duamiladexeseti, saludi e beni benius a loddu is novas de oi. Carbogna, s'est acostau a una fèmina cun sa punna de ndi dda furai sa borsa, in antis, lompendi ddi a palas, dd'at sprutzada cun d-unu spray. Scuta a terra e, postu meri de sa borsa, s'est fuiu, furendindi a pustis unu furgoni. Sa femina in su fratempus si nd'est pesada e at pregontau agiudu. Su mali intragnau est stetiu agatau de is carabineris gratzias a su GPS acanta de su gimitoriu de Carbogna. S'omini de trint'annus, biendi is carabineris, at provau a si fui, ma dd'ant aciapau e arrestau. Igrèsias depiat essi sceti unu flash mob, un'atividadi didàtica, chi martis is pipius de sa classi de cincu, setzioni A de s'Istitutu Comprensivu Pietro Allori de Igrèsias ant fatu cun su tema de su Ius Soli. Ma sa cosa at a podi cabai in Parlamentu e in Consillu regionali. Forza Italia, Fratelli d'Italia e En si funt chesciaus nendi ca non funt argumentus de portai a iscola. Is maistus chi ant aparixau s'atividadi, Enrica Ena, Maria Efisia Piras e Cristian Castangia, nant ca non s'atzicant po is crìticas, ma no ant a bariai perunu controllu a pitzus de s'atividadi didàtica. Giba, tziu Casimiru tenit cent'annus. Est nàsciu su cincu de mese ladàmini millenoixentusdexeseti in Giba, una vida longa e provara, invàlidu de guerra, Casimiru Fois at arriciu medas onorificèntzias, sa Gruxi a su mèritu de guerra, su diploma de onori a su cumbatenti po sa libertadi de s'Itàlia, sa medàllia commemorativa de sa speditzioni in Albania, su tìtulu de cavalieri donau de su Presidenti de sa Repùblica. A pustis de sa guerra at pesau sa famìllia traballendi in su comunu de Giba. Oi is afestamentus ant a essi in famìllia, sàburu festa cun s'Assòtziu Natzionali de is mutilaus e invàlidus de guerra. Sulcis, sceti in su mesi de Cabudani sa Politzia Giuditziària at scercuestau tres istruturas intra autodemolitzionis e oficinas mecànicas, totus abusivas. Prus che totu mancaiant is autorizatzionis po is arrefudus perigolosus. In su duamilasexi funt undixi is giassus scercuestaus po bintitremilla metrus cuadrus chi po is oficinas chi prus che oficinas parriant discàrrigas. Fueddaus de àcua, est sempri prus pagu s'àcua arrigota in Sardigna, is datus amostaus de su distretu idrogràficu non funt bonus e ponint prus de unu pentzamentu. In su mesi de austu is digas fiant a su cincuantunu po centu, in mesi argiolas fiant a su cincuantanoi po centu. Cussa de su Sulcis est intra is postas peus, Monte Pranu est a su bintisesi po centu, in su mesi de austu fiat a su trintunu po centu. A sicu su Cixerri paris a su dexi po centu e Punta Gennarta est a su sesi po centu sceti. Carbogna, s'amministratzioni comunali aparixat Puliamo il mondo, una proposta de Legambienti cun s'agiudu de s'Anci e cun su patrociniu de su Ministeru de s'Ambienti e de sa Tutela de su Territoriu e de su Mari, de su Ministeru de s'Istrutzioni, de s'Universidadi e de sa Circa e de s'UPI, s'Unioni de is Provìntzias Italianas. Sa manifestatzioni s'at a fai sàburu seti de meseladàmini in Carbogna. Sa sceda de is àreas ui interveni est su parchègiu de su Centru Intermodali, su parchègiu in is Scolas Mèdias de via Dalmàtzia e via Rinaldo Noi in sa pineta de Cortoghiana. S'atòbiu est po is otu e mesu in una de is tres àreas inditadas. E serraus cun Narcau, torrat in Terreseu sa sagra de su fasolu biancu aparixada po sàburu seti de meseladàmini a inghitzai de is otu de merì. In su menù s'agatat fasolu a sa terreseghesa, bistecas arrustu, pani, casu, oria, àcua, binu e drucis. S'adòbiu est in Pratza Igrèsias e s'organizatzioni narat ca abisòngiat sa prenotatzioni. E custa po oi fiat s'ùrtima noa, a bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.